Wastashhidu syahidaini mir rijalikum. Di samping catat mencatat Bapak sekalian, orang mengadakan perjanjian itu, kata Allah niku wastashhidu, golek saksi sapa sira kabeh. Syahidaini ing saksi loro mir rijalikum saking pira-pira wong lanang sira kabeh. Jadi ini juga sunnah Bapak Ibu sekalian. Apalagi ini perjanjian-perjanjian yang nilainya fantastis, nilainya besar. Jadi sebaiknya tidak hanya dicatat, tapi di samping ada catatan itu ada 2 orang saksi laki-laki. Nilainya miliaran. Kalau nilainya miliaran ya sebaiknya ada saksi, tidak hanya 2 orang. Lah sekarang biasanya itu apa? Di depan notaris, gitu kan? Karena ini adalah perintah undang-undang, diakui oleh negara bahwa notaris ini adalah bertugas untuk membuat perjanjian-perjanjian, dokumen-dokumen yang berharga, termasuk transaksi atau perjanjian utang piutang, jual beli yang tempo. Nah, ini penting. Ini sudah digambarkan, sudah diisyarahkan oleh Allah ya, notaris. Wastashhidu syahidaini mir rijalikum. Fa illam yakuna rajulaini farajulu wa imra'atani mimman tardawna minasyuhada'i an tadilla ihdahuma fatudzakkira ihdahumal ukhra. Fa illam yakuna mongko lamun ora ana sapa wong lanang loro atau syahidani itu. Fa illam yakuna mongko lamun ora ana sapa saksi loro, ora ana iku rajulaini wong lanang loro, ya farajulun mongko wong lanang siji, wa mraatani lan wong wadon loro. Mimman nyatani saking wong tardhauna kang padha ridho sapa sira kabeh. Sira kabeh itu kedua orang yang mempunyai perjanjian. Minasyuhada'i saking pira-pira saksi. Siapalah yang ditunjuk? Jangan sampai kedua orang ini tidak sepakat. Karena kalau yang dijadikan saksi ini hanya yang sepakat salah satunya, loh ini kelak bisa menjadi masalah juga. Jadi saksi ini harus disetujui oleh kedua belah pihak. Kalau orang laki-laki 2 ini tidak ada, maka farajulun wa mra'atani. Tujuannya apa toh? Antadzilla li ajli antadzilla, krono arae yento lali sapa ihdahuma salah sijine syahidaini itu atau rajulaini atau rajulun wa mra'atani, fatudzakira mongko ngelingake sapa ihdahuma salah sijine syahidaini al ukhra ing wong kang meneh. Jadi pertanyaannya kenapa harus 2 orang saksi itu? Loh kalau lupa ya, jadi yang bertransaksi cekcok ya, tidak sepakat gigiran, kemudian saksinya hanya 1. Loh ini bisa saja lupa. Maka tidak selesai permasalahannya. Nah kalau 2 dimungkinkan yang 1 masih ingat. Kemudian nanti akan memberi saksi, persaksian, mengingatkan fatudzakkira ihdahumal ukhra, akan mengingatkan lu kae lho biyen awake dhewe ning kono kan ngene di kantor sana mengingatkan. Dan ini amat penting apalagi ketika 2 orang bertransaksi sudah meninggal, salah satunya meninggal atau kedua-duanya. Lu ini apa coba? Perjanjian 2 orang ini kalau tidak ada bukti tertulis. Nah ini banyak Bapak Ibu sekalian ya di masyarakat itu. Jadi hanya konon katanya
mbah kita punya perjanjian apa gitu dengan seseorang yang sudah meninggal, tapi hanya konon katanya begitu. Yang terjadi adalah ya gigiran tanpa usai. Lah makanya sebisa mungkin transaksi itu kalau tidak dieksekusi seketika, artinya masih ditempo. Dan apapun yang berkaitan dengan transaksi ya, terutama barang-barang yang rawan terjadi konflik, itu sebaiknya memang ada catatan, kemudian ada 2 orang saksi. Jane aturane Allah iki cara dinut kan juwas ya. Kayak enek wong gigiran. Lah mergo nggih jarang nih lho nggih. Karena anjuran-anjuran seperti ini jarang. Makanya kenapa sering sengketa? Ya karena tidak ada falyak tubuh. Jadi perintah Allah falyak tubuh ini tidak dijalankan. Ya banyak seperti ini ya. Jadi tanah-tanah wakaf itu ya hanya katanya, akhirnya ya repot sendiri ya. Batasnya mana, digunakan apa gitu. Ada lagi yang orang tua, anak-anaknya mengklaim ini dulu sudah dikasihkan saya, tapi gak ono tulisannya. Akhirnya dulur-dulur ya digugat. Ini penting, jadi penting Bapak sekalian, penting. Termasuk kita lah. Jadi ini benar ya. Jadi kalau masih ada kita, anak-anak kita itu ya teratasi lah. Masih ada kok kita. Tapi ketika kita memberi sesuatu ke anak-anak kita, baik sebagian atau semuanya, atau kita lepas pemilikan kita untuk wakaf, untuk hibah kemana saja, maka ini menjadi perhatian kita. Mohon untuk ditulis. Ditulis ini yang resmi Bapak sekalian. Kalau hanya tulisan kertas, tidak ada legalitasnya, itu ya jahoi markun juga ya. Paling tidak ada materainya, ada saksinya, tangeh-tangeh dinotariskan. Ini loh tanah yang sebagian ini anak saya yang pertama, ini untuk Pak Imo misalnya gitu. Yang sebelah sini untuk Pak Ijah, sebelah sini ya ini untuk yo barangkali aku dhisik sing mati apa mbokmu sing mati dhisik ya sing iki aja dhisik digawe urip kan begitu biasanya. Besok lek wis aku gak enek iki dintekne digawe nyelameti. Jadi aku besok lek mati wis gak duwe warisan blas. Aja geger. Soale wis tak taning-taning ning aja sampai digarap, aja sampai diduweni sadurunge aku karo mbokmu mati. Oh enak, Bun. Kan sekarang begitu Bapak sekalian. Jadi repot kita itu. Jadi lidzakari mislu hadil saya ini itu kan menjadi geger karena masyarakat banyak yang nggak menerima bahwa anak laki-laki itu bagiannya 2 kali lipat anak perempuan. Itu kan di dalam Al-Quran ditegaskan di dalam hadis. Tapi ya nyuwun sewu masyarakat kita belum bisa menerima seperti itu. Ya podo anake bagiannya podo kan gitu ya. Maka biar tidak gigiran, tidak melanggar aturan syariat, dundumane podo, carane ya nopo ya dibane nalikane awake dhewe sik urip. Dinotarisne. Akhire podo, Pak Ijo selawe ru, Siti Fatimah selawe ru, Tono mergo ning mburi, oh iki ya 50 ru, nilainya kan gak podo. Adil niku lek urusan lemah kan nilai Bapak sekalian. Ngoten carane. Lah lek wis ngono kan podo pisan. Monggo terus sing iki aja le, iki besok tiga nyelameti bapak mbokmu, sing iki entekno besok nyelameti bapak mbokmu. Ning iki arep tak ngehne awakmu berak lek aku karo mbokmu wis mati. Enak, Bun. Jadi mati wis gak duwe tinggalan, anak-anak ya wis jelas bagian. Nah, sakniki usum Bapak sekalian ngoten iki. Niku nggih bijak menurut saya ya. Itu juga bijak, kemudian menghindari konflik anak-anak. Toh lek enek sing ra setuju kan iso ditakoni langsung.
Nah, ngeten lho, dimusyawarahne. Piye Mang Pak Ijo mburi 50 teru. Ayo sapa sing gak setuju mergo ning mburi. Lek gak setuju mumpung bapakmu sing enek. Apa ijol kowe sing kono, gitu lek gak setuju. Kan enak ya. Wong kula ya itu cita-cita ngono bisa. Dadi lek ninggal niku aja enak, ora duwe tinggalan apa-apa, anak-anak wis jelas bagiane kan enak. Timbangane anu ngoten niku lho, anak-anak sing wedok gitu. Njaluk padha. Lho sing lanang-lanang ya mergo posisi untung, ya wetok-wetok nggawe dalil, kan gitu. Lho lanang ya dalil. Lah kira nek sing beneh, ya wis lek cara agama iki oleh ngene iki. Sing penting dhisik padha roh bagiane. Nanti yang bagiannya 2 kali lipat hibah kepada yang perempuan. Ya, tapi ngene iki kadang nggih mboten bener sedanten kan? Enek sing grundel, enek sing anu ini. Jadi repot juga. Tapi coba kalau hibah, namanya hibah ini Pak, bukan diwaris. Jadi dihibahno, tapi ditaklek boleh diterima setelah orang tua meninggal. Oh ini solusi betul ini. Jadi ninggal awake dhewe wis gak ninggal apa-apa ya. Lah yang satu bagian ini kita wasiatkan, iki besok aja diwaris, mergo iki digawe ngrumat aku karo mbokmu. Nah gitu. Enak nih. Lho iki gadah kanca ngoten niku. Kadung geger gitu. Omah niki lho. Sampai tiris-iris ngono ya padha padha anu ini mboten sing ngalah Bapak sekalian. Jadi nek sing gur oleh jeding ruang tamu di poro telu. Jadi ya Allah, kayak mboten sing ngalah ngoten niku. Jadi mboten sing ngalah dengan berbagai macam alasan itu. Karepe kabeh iku pengen manggon ning kono, liyane kon ngedol ning dheke begitu. Tapi masing-masing ya cuma punya argumen seperti itu. Karena nilainya strategis di tengah kota. Ngoten niku. Alasane macam-macam. Nah ngoten niku enten. Lah terus ya napa ngoten niku. Akhire nganggur pinten-pinten tahun niku mboten kenggunan. Soale nggih bodho ngoten niku. Ya tinggoni jin didol ya malah rapayu akhirnya kan. Ngoten. Jadi kathah deh kasus-kasus ngoten niku kathah. Masya Allah. Jadi fal yaktub ya. Ditulis ya enak nih. Bismillahirrahmanirrahim. Wala ya'ba syuhada'u idza ma du'u. Wala ya'balan ojo nolak sapa syuhada'u pira-pira saksi. Idza ma du'u manya zaidah. Jadi keenek maknane. Idza ma du'u dalam nalikane den undang sapa syuhada. Jadi Bapak Ibu sekalian ketika kedua orang bertransaksi itu menunjuk saksi, kemudian betul terjadi cekcok. Kalau dia dihadirkan, kata Allah, maka dia harus hadir. Demi untuk membantu menyelesaikan permasalahan itu. Lalu kayak diundang gak gelem ya nopo mboten selesai. Ketika ada dua orang bertransaksi, kemudian mengangkat atau menghadirkan dua saksi saat bertransaksi. Walatas amu antak tubuh sohiron au kabiron ila ajalih. Walatas amu lan ojo aitamilu ojo bosen sapa sira kabeh antak tubuh yen to nyatet sapa sira kabeh ing barang sing ditransaksikan. Sohiron padha uga iku barange cilik utawa titik au kabiron utawa akeh utawa gedhe. Dicatet ila ajalihi tumeka marang waktune bayar atau nyaur. Sampai segini Allah itu mengajarkan pada kita. Jadi jangan bosan-bosan. Sekalipun barang itu remeh, barang itu kecil, lek transaksi ini mboten dieksekusi seketika, makanya harus dicatat. Jangan bosan-bosan. Tidak harus barang-barang besar. Makanya nyuwun sewu,
nota itu, nota dan sejenisnya itu kan seperti ini kan juga sudah dilakukan gitu. Jadi barang cirinya gitu ditulis. Bahkan anggone stroke listrik nggih. Harga-harga barang itu sampai nek rupiah-rupiah. Jadi ya koma itu ya harus ditulis gitu. Urusan bulat niki engko sing penting sakmono kuwi. Ini kan juga diterapkan Bapak sekalian ya di di transaksi-transaksi perbankan ya. Transaksi pajak, transaksi listrik, PDAM gitu. Jadi pirsa, nanti maca mboten setruke ini. Nek rupiah-rupiah. Artinya titik ditulis. Lah ngeten lek wong Jawa niku mboten telaten. Sing telaten iki wong Cina ngeten iki. Mergo wong Cina iki mikire ya titik iku mergo satu lek ping, nah kan begitu. Kalau kali maka akan menjadi banyak. Jadi trik-trik swalayan-swalayan milik Cina itu yang seperti itu ya. Mergo ndak mungkin wong Jawa iku lek turah 2 repis, 3 repis iku njaluk malah dilepas kan ngoten iki. Akhirnya dia punya untungnya dari sini. Ya 2 repis kali sekian juta transaksi kan nggih kathah to nggih. Ya pinter teng mriki niku. Jaluk wong Jawa napa enten to? Ripis-ripisan niku. Mboten telaten pun nggih. Malih bakul-bakul kangkung idol niku. Nih, mboten nate. Biasane dibulatno ngalah wong Jawa. Mulane napa ilok-ilok bahasane wong lek ra genah ora Jawa. Mergo wong Jawa niku saestu. Wong Jawa niku memang luar biasa ya wong Jawa. Dzalikum aqsatu indallahi wa aqwamu lisyahadah wa adna alla tartabu illa an takuna tijaratan hadirah hadiratan tudirunaha bainakum falaisa alaikum junahun alla taktubuha. Dzalikum utai mengkono-mengkono nyatet. Jadi transaksi itu ada tulis menulis, ada surat perjanjiannya. Iku aksatu luwih adil. Indallahi ing dalem ngersane Allah wa aqwamu lan luwih jejeg li syahadati kedue persaksian. Persaksian saksi bukti transaksi. Wa adna lan luwih markake. Adna itu ai akrobu. Wa adna lan luweh markake alla tartabu ing yen to ora mamang sapa sira kabeh. Tidak ragu-ragu berapa tanggungannya, kalau dia yang punya hak berapa haknya. Ini kata Allah. Itu pokoknya sembarang kalir itu kalau kita administrasinya itu jelas, maka itu adalah a'dalu indallah. Aqsatu ay a'dalu indallah. Wa aqwamu lisyahadah, lebih kokoh menjadi bukti bahwa seseorang tanggungannya sekian, bahwa seseorang haknya sekian, dibayar tanggal sekian. Mergo enten buktine. Di samping niku menjauhkan kita dari keraguan-raguan. Mergo lek wis ragu-ragu niku Bapak sekalian, al-ma'khud ini kan syubhat. Jadi contohnya awake dhewe jane utangku ning gone Pak Paimo iki piro to jane? Ya lali ra tak catet. 2.000, 2 juta apa luwih? Koyok luwih 100 apa 200 nanti. Nah ini kan pasti salah satunya nanti akan memakan barang syubhat. Lek awake dhewe sing berbuat baik ya wis lah. Kira-kira kok 2.100 ya jenengan lho sing mangan. Lah ngene nggih. Lho jenengan selamat kira-kira karena mengambil yang ihtiyat. Wah, tak ngalah ya lah 2.100.000. Lho tapi yang menerima. Ya menerima ya dadi subhat niki. Bener 2.100 apa ora? Lho ngoten. Jadi panggah salah satunya
kalau ragu-ragu ini sekalipun nanti disepakati pasti ada yang memakan barang syubhat. Makanya ditulis. Datang beriki illa antaguna angin yen to ono apa perjanjian apa transaksi ku tijarotan dagang adol tinuku sewa menyewa atau tijaroh itu kan lebih luas. Tijaroh itu lebih luas dibandingkan dengan be'. Jadi kalau be' itu habis sekalian itu jual beli. Tapi kalau tijaroh, makanya ada istilah zakat tijaroh. Tijaroh itu taklibul mal likos diribhi, itu namanya tijaroh. Jadi usaha yang sifatnya adalah ngulak-ngalik bondo, mbok piye carane agar supaya mendapatkan laba, itu namanya tijaroh. Lah itu kecuali kontan. Kalau kontan kata Allah gak dicatat gak apa-apa. Jadi falaisa alaikum junahun alla taktubuha. Umpama gak dicatat gak apa, mergo kontan. Mergo wis dibayar. Cara pesen ya wis ngei nilai pesan, barangnya sudah diterima. Lek ngeten iki gak dicatat gak apa-apa gitu ya. Pun iki mawon karena sudah habis waktunya, wonten khilafipun nyuwun ageng pangapunten. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.